Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле дуслар, мин бүген буда коясакмын. Буда өчен 700 мл банка менән һоло ярмаһы алабыз. Менә иң арзанлыһын, иң ябайын алыгыз. Был ярма гадәттә бөтә азык-түлек магазиннарында ла бар. Иң тәүҙә һыуҙа ярманы яҡшылап йыуабыҙ, сүп-сарынан, йөҙөп сыҡҡан ҡабыҡтарынан таҙартабыҙ. Таҙа һыу һалып, 10 минутҡа бүрттерергә ҡуябыҙ. Бүрттерелгәндән ҡалған һыу буда өсөн бармай, мотлаҡ түгәбеҙ. Һоло ярмаһын иләк аша үткәреп, сайҡатып алабыҙ. Минең кәстрүлем 6 литрлыҡ, 700 мл ярмаға түгел 3 литр һыу алам. 4 литр итһәгеҙ ҙә ярай, мин ташып китмәһен өсөн әҙерәк алам һәм аҙаҡ әҙер буҙаға кәрәкһенсә һыу ҡоясаҡмын. Минең кәстрүлемдең төбө һәм эргәләре ҡалын. Бындай һауытта аҙыҡ әҙерләүе уңайлы, бик көйөп бармай. Әгәр ҙә суйын ҡаҙанығыҙ булһа, чугун тибеҙ инде, суйында эшләгеҙ, көйөп китмәһен өсөн. Һәм талғын утта 1 сәғәт ҡайнатабыҙ. Туҡтауһыҙ болғап торорға кәрәк. Ҡайнай башлағас, 1 аш ҡалағы тирәһендәй һыйыр майы һалып ебәрәбеҙ. Мин май майы һалдым. Бына 1 сәғәттә ҡайнай, ҡуйырҙы, кисель консистенцияһына керҙе. Тимәк, уттан алырға ваҡыт. Ошо этапта ярманы блендер менән ваҡларға мөмкин. Блендерығыҙ булмаһа, зыян юҡ. Эҫе көйөнсә иләк аша һөҙәбеҙ һәм һыуытырға ҡуябыҙ. Йылымыс массаға 1-2 стакан магазин ҡымыҙы, 1 стакан шәкәр өҫтәп буталайбыҙ. Йылы урынға ултыртып ҡуябыҙ. Түгел 1 тәүлектән телеңде йоторлоҡ башҡорт милли эсемлеге әҙер буласаҡ. Теләгәнсә шәкәр, бал, һыу өҫтәргә мөмкин. Нисек яратаһығыҙ. Әҙер буҙаны һыуытҡыста һаҡларға кәрәк. Аштарығыҙ тәмле булһын.